Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, kolleegid saalis, ekraanide taga ja kõik kaasaelajad. Nüüd me siin oleme siis selle käpardliku mootorsõidukimaksu kehtestamise järgselt nõndanimetatud pisiparandusi tegemas. Kui eelmine aasta sai pidevalt viidatud sellele ja Rene Kokk komisjonis ja ka siin suures saalis pidevalt juhtis tähelepanu teemale, kus arvelt maas autode maksustamine ei ole põhiseaduspärane, siis alles 26. veebruari 2025 õiguskantsleri ettepanekust avanesid koalitsiooni silmad. Ja minu arust on eriti küüniline sotside küsimus, et kuidas me siia jõudsime. Siia jõudsime koos Reformierakonna, Eesti 200 ja sotside kaasabil, kes kahe käega hääletasid mootorsõidukimaksu poolt, mis on maainimestele regioonis puhtalt omandimaks selle eest, et sul on auto, sa maksad. Demagoogiline väide sellest, et automaksust kogutud raha või mootorsõidukimaksust kogutud raha läheb kuhugi teedeehitusse. Ei, ta ei lähe ju. Eelmine rahandusminister ütles selgelt, raha on igale poole vaja. Ja selleks me selle mootorsõidukimaksu tegimegi. Ja väidetud seda, et aastalõpu müügid automüüjatel olid suured loomulikult. Sellepärast nad olidki suured, et 1. jaanuarist kehtestati mootorsõidukimaks, mis oli seotud registreerimistasuga. Ja automüüjad ütlevad seda, et oleks me tavapäraselt edasi müünud, riik oleks käibemaksu autode müügilt saanud suurusjärgus sama summa. Nii et selline hookus-pookus nullitrikk, kus antud eelnõu, nii maksu eelnõu, see mootorsõidukimaks ei täida eesmärki, ei keskkonnakaitselist, ei rahanduslikku eesmärki. Seda eesmärki täitab, et rahvale pandi üks maks juurde. Ja kui see oli eesmärk, et lugegu muudelt, makse ei tule ja makse ei tõuse, siis see eesmärk täideti. Ja see maks pandi inimestele peale. Nüüd komisjoni poolse ettekandja võidukad näited siin, et Euroopas on automaks igal pool. Nii, ja kuhu me siis jõuame? Et Eesti on üks viimastest, kus ei ole automaksu. Kui ärme unusta, et Eesti on ainuke Euroopas, kus on e-valimised. Sellele ei pööra mitte keegi tähelepanu. Samamoodi Eesti on üks vähestest Euroopas, kus toiduainete käibemaks on kõige kõrgem. Seda võrdlust koalitsiooni ei huvita. Tuuakse ainult oma propagandistlikud näited, et automaksu ei ole ainult Eestis ja veel mõnes riigis. Ja nüüd me siis sõidame rind ees edasi ja me oleme Euroopas ainukesed, kus on e-valimised. Ja tänu sellele purjetatakse. Siis raha oli igale poole vaja ja ning sellest lähtuvalt tuletan veel kord meelde, et see automaksu kaudu see hind jõuab lõpuks ka tarbijale. Me ei saa väita, et see raha läheb ainult teedesse, kuid see raha võetakse ka teist kaudu inimestelt ära. On ta läbi toiduainete, on ta läbi teenuste, on ta läbi transporditeenuse, kõik hinnad lähevad sinna lõpptarbija hinna sisse. Nüüd see omandimaks, saab EKRE öelda kindlalt, et see tulevikus lõpetatakse ära, see maks kaob ära. Nüüd see eelnõu sisust vaadates ja kogu see eeljutt, mida ka komisjoni esindaja rääkis ja komisjoni esimees rääkis, siis selle parandamisega, siin kui vaadata neid ettepanekuid või muudatusi, siis kui mootorsõidukimaks on tasutud, siis mootorsõidukimaksu maksja kannab raha maksuametile iseenda arvelt. Kuid kui tal tuleb tagastus, siis kantakse tema jaoks mingisse müstilisele ettemaksukontole, mida paljud maksumaksjad ja automaksumaksjad ei teagi, et selline asi on olemas. Nii et tema seda raha sisuliselt ei näegi. Nii et selles mõttes tulevikus tasub mõelda ja kindlasti EKRE, kui saab võimule, lõpetab mootorsõidukimaksu seaduse kehtimise. Aitäh!